2024 International Women's Day omenji züngokba ajungshiang. Kodang asenoki tetsürtem züngokba angatettsü aser jenjang ketsütsü tangar ajungshir, asenoki alima tajungba kümdaktsür. Aser züngoktsü atema tetsürtem kodang pei sasa ajungshir, idangji tensemba, nüngdakba aser tashi ichiba indang tangatetba ka arur. The International Women's Day 2024 campaign theme is Inspire Inclusion. When we inspire others to understand and value women's inclusion, we forge a better world. And when women themselves are inspired to be included, there's a sense of belonging, relevance, and empowerment. Tetsür züngoktsüba indangji, kibong, lokti aser linük ajak nung kanga nüngdak. Iba tenüngdakba ya liaka, putu aika tejangdanga kecha makai liarogo saka joko milungi tanü putu nung iba ya koda tongtibang aji meteta akümer. Iba nung teinyaktsü shilem ana lir. Mezüngbuba nung, nisung ajaki iba ya angatettsü aser tetsürtem jenjang metettsü atema kati ka ajungshitsüla. Tanabuba nung, tetsürtemi pei sasa pei taküm ya kecha kia memelentettsü ta meteta pei sasa ajungshitsüla. Aser iba ama pei taküm züngshiba ajanga pei ya shilem tulu ka nung tensema lir. Kü taküm ya kanga nüngdak aser tashi ichia alitsü indang tali metettsüla. Tanü International Women's Day amungba nüngtem nung asenoki ranglok tasen agidi aser asenoki kati ka den tetsürtem parnok taküm aser sempet züngoktsü ajungshidi.